lo, curiga lo jo si Badia ko, Mbah. Alah nyo kecek ka Pak Haji yo. Badia, Badia. Ndak kawan, ndak urang yang makan sado e. Eh, mandi. Tada. Eh, Samsir, itu ada netizen. Halo. Hello, guys. Guys, jangan lupa lihat Sarok Kacang ya. Lihat atau tengok ya? Lebih tepatnya tonton di YouTube channel Sarok Kacang. Kacangnya? Kacang ramang. Oke, jangan lupa ditonton, like, comment, share, and subscribe. Check it out. Check it out tu ado pojok. Tanyo ka Doyok. Doyok samo lo nyo jo Badia ingak. Kalau Pak RT gimana, Pak RT? Pak RT cincai lah, lumayan lah. Pak RT cincai kemarin, lu bilang Pak RT gabot. Ya kan? Pak RT tu baa caronyo urang ka elok warga, ya. Ase urusan kalau ndak basalaman ka tangan ndak dapek dah. Terus ada waktu tu kau salah ngasih duit? Jankan ka salah ngasih duit. Kalau seandainyo salah awak magiah pitih mah, Bang Ucok. Oh, rem, rem, rem. Ah, ini. Oke, guys, kami lanjut syuting dulu ya. Dadah. Ya.